Kardom, Nilimonjorong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Dipu Bina Pani School Pathu Aklamalong Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen ICDS ICEM Rinaterang Pipian Model Anganwari Center Akimi Kang Pupon. Bangso Kang Pupon along MLA Bidya Singh Ingleng, MLA Dorsing Ronghang EM, MEC Lapen Anganwari Workers, Helpers Satumta Chetong Dunsi RDP Dun. Maya long CEM pen kejaipon atengke Anganwari Klempang Pi Aphan Mesen Quality Dress Mate Kacheng Thang Piari Nang Pipon Pu Lapen Morning Karbiang Long Autonomous Council Foundation Day Ahut Anganwari Klempang Pi Atum Klem Kachapadok na Yatum Anganwari Supervisor pen report long lote Aki Joy pen Scooty Tami Pipon Pu Pusi Maya long CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Chechak Teka Ating tangke ko bang kasi dapat tangtangnya dampom tapi memang rabin dalam tangke policy ini ada. Sir, আৰু এখাৰ কথা আপুনি ভাষণত উল্লেখ কৰিলে যে অংগনবাদী কৰ্মীসকলক স্কুটি আৰু ইউনিফৰ্মৰ কথা স্যাৰ তাৰ এইটো কাৰ্যক্ৰম কৰ্মসংস্থাপনৰ ওপৰত বহন আমাৰ কাৰ্যক্ৰম কৰ্মসংস্থাপন নিজৰ ভূমি কৰে Ingdeng Troxy ke Brapho Azadi ka Amrit Mahotsav athe PN Pendipu Press Club Atumpen Har Ghar Tiranga Pache Thang Aphan Bike Rally Kedam Pai ni phai kripli arni adap apor dipu rong sopi along dipu Press Club methanga sai hempen pangchengsi loru langso rong khelan an bike pache jengsi Har Ghar Tiranga apharman pache thangpon Sadhinota dibohor upolekhe Har Ghar Tiranga aru Azadi ka Amrit Mahotsav ei upolekhe aru ei sandarbhot ami dipu Press Club আৰু কেটাটিকো বজাৰ কমিটিৰ হৈ আমি বাইক ৰেলী আৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু এই সন্দৰ্ভত সকলোৱে আমাৰ লগত সহযোগ কৰাৰ কাৰণে আমি সকলোলৈকে আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ এই বাইক ৰেলী আমাৰ ডিপু প্ৰেছ ক্লাবৰ পৰা ক'ৰ পৰা ক'ৰলৈকে কৰিছে ইয়াৰ পৰা ডিচি অফিচৰ হৈ আমি ৰংখেলালৈকে যাম তাৰপাছত ইণ্ডাষ্ট্ৰি অফিচ হৈ আমি পুনৰ প্ৰেছ ক্লাব অফিচত আমি সমবেত আৰু অন্য কিবা কাৰ্যসূচী লৈছে নেকি অন্য কাৰ্যসূচী নাই তেনেকৈ Soteng Thenda constituency pen EM ke mandundang mohen be bang sopir the pen chewoi tanglo pai ni phai kripli arni ada por phai trok apor malom sangtet jutsi bang sopir the pen damjuilo Karli tang mohen be arong chewoi etlo bupen Soteng Thenda constituency ada datum manghu prongsi ningduk chepaklang ponlo Athe Karlitang Mohen be pirthe dotik ahut Soteng Thenda constituency arat along ason din akisong ke boy kedo an ahut tami kachesong arjab dun thip anok belu Lasinon apor Soteng Thenda constituency arat along nok bepo avelo puke Soteng Thenda constituency arat atum along thetan akisong lopusi ongdong arat atum chethan ponrinti Karlitang Mohen be bangso appeared hepen avelo pupen ke Soteng Thenda constituency along ajat akisung ke boy ahutami kachesong arjab dun thipji pu anok beke ningje thedam athai avelo pusi Soteng Thenda aratatum matha sungpon krung asonsi thekpon long Athe Karlitang Mohen belake police army pupe aron repen rat aphan ke pasungji pute phere re pin pen kachesong aphichi ruire abang phulo lapen kaike rat angbongsi ke dodun thep abang phula pen Soteng Thenda anok be povet buke kado kawe arat tame chini pame lapen thek prong Jadi himpen ke puji alam segala ahok lo itu Karlitang nang sar mohen be lang le dak Soteng Thenda kirai kom ke dukisung kirai kom abang phulo ste alang le nonopor ili tumalong pen sangte chuan namjuri bang ke ningduk pik alam lo pen tirthes tame kangting kup ason sinon nitum thekdam long lo lasi ningduk olo nitum son thak thak anok be nitum aprang jong tame nitum long thaya veluma pusi nitum matha pen ke nilitum non ke Soteng Thenda arat akiduk akisung ologot nangkar jab donji abang phu ba abang phi mane nitum chi theklong dam dedasi ningduk pik ason sinon মানে ning che theda mathai be ning che theda mathai ave det ason sinon nitum mane matha pon kalangi to choro parlo tante na hin da son ba pachini dunje son masa ni pachini ngalam thege thang ta lo ta office ni pini ning duk lo pasalang ni titum hi Soteng Thenda akisung konsure kisung longalang ni nang kaja dun thik abang so abang phulo stame pini tu nong pen alang ni asang te dade pen job alang ni
itu mana cekak kang dak las soban meeting rat nang same pethe kang ting person ma ajo kang ting person ama sonsin tunang kang ting son nom cethegong na sinon itu nili prangjong ke son tha ar phana kisung long tikrem ke kalja thi tikrem thi abang suke ni tum long ke long tek thelu busi tu ma tha pon sinon tiani ni duk chepak lang ko Karbia khea pharman kache songpi ahut heliamu ke chopen apran ke damnang abang phi karlitang sami karik kropia phan kachi ke mo pedupon nijang karbiang long hamren along pai pai ni phai kripli arni karlitang sami karik kropi alang li ke khe anok bepi ke damtang haning kan pai pai ni phai kripli arni heliamu ke chua long pen apran ke damnang hamren arong sopi arlo karlitang karik kropi aphan kachini ne pang thek thek the Risim kang tang ke ot asong atum apran endet si puthot aningkan wanga son si pining lethot sitami adimak long along ahembang atum mate aporial atum pen chikimopon lasi komatne abang phu atum sitami arnika chinilor atum ke ladak kendel jangthu poisa hei hui chipi te kang horinti lapen ke ladak isi karbi anglong chari bom cm dr tuliram rong hangaphan garden ason statue mate akumlin nangkim piason te messenji puta pherangke athengnu nangchuning ridun Hamren pen borson tiso Karbiang Long News. So nilini sarpi kalitang kari kopi alangli piniani kitiani niltum hem si penjil pojipi tumpen niltum kacik molong nang tum prangke tumpen nang berita nang kaumri pot ini tum hem bang si pen nang tum pan kero pilo si kedamtang 2001 ningkan piniani son si alangli di kupen bang bomahot pinyani hala sohot oktum prana song tum kangkir do ave pu hok peda berta sini ne jok langli bang bomahot pang thek thek oktum prana song tum bang so dimelong amat apran eno derlo si kopi ko sono ang potong langli phan apran ke en derne lage ni tum da chiringe sen lapen hala so ni pen bang bom ni tum nang chike mo bom si pinyani an tum ningkan ko resi pengtang lo lapen on anta nilitum labang so nilini sarpi phan justice longle sila so justice ke longi phan ke nilitum government tum phanta churing ri pedo lapen sona thaksi nili Karbiang Long Autonomous Council CM ke hai Dr Tuliram Rong Hangsa phan stame nilitum chemistry lapen jepo jipi tum phan churing ri alangli ni sarpi phan subsovet stame kumlin nang selampi puason te nilitum isi justice ang thek puason nilitum matha pondi lapen chuniri pedo alangli hoi pen jong si labang so statue nang kim pipon thek puason te asi labang so kachikimu ke nilitum piningkan si po kali ningkan wang tami nilitum labang so piniani ke dak wang pen alangli githia dimalong mat nilitum wang si nilitum ningdokani po piniani ke ningdokani po hoksi nilitum dak nang chikimo verji asi Frangsi bang labang so statue bang Pravjin pe nang selam pipon basante isi ining akethir doji